to'y ibaga ay ayatin ka kasta kamet kaniya denggem to'y asuk iliw to'y pusok na bayag na idig nga di ta naginiliw denggem to'y kutuk kutuk to'y pusok aw-awakan na ka denggem ka di nala umay kanto'y sibay pusok umay payapay kan tumain epa ilugin sendaay ililiwet di ka rin yuni ayat di dagamo kay nairut nga arakot nga buyugan di asasud ililiwek ni agit na samsam itngin tagapulot asabay at iap-aprus sa papiras di bukbuku ililiwek di areng-eng magtitiling itilapayat umaikan ubyak ko mailiwak ko naikin ka ay ayatin ka kasta kamit na niya tingin to'y aso iliw to'y pusok na bayag na idi kaditan naging niliw tingin to'y kutuk kutuk to'y pusok na bayag daka tinggim ka di nala umay kanto'y sibay pusok umay payapay tap tumaip epat iliw kang senaay ililiwek di ka rin yuni ayat di damdamo ay nairut nga arakot nga buyugam di asasu ililiwek ni agit na samsam itngin tagapulot asabay at iap-aprus sa papiras di bukbuku asabay at iap-aprus sa papiras di bukbuku